Oke, hari ini kita akan ganti SSD untuk laptop Toshiba ya. Toshiba seri C C55 series. Oke, kita ganti SSD. Pertama kita buka dulu ya. Ini paket SSD-nya. Pakai yang 250 GB. Supaya mudah saya langsung pilih obeng aja. Pakai obeng macam-macam ya, selain obeng yang seperti ini enak kalau dibawa kemana-mana. Ada juga yang model seperti ini aja, yang penting bisa buat buka. Oke, saya buka dulu. Harus pakai pisau nih. Cara pisaunya warna pink. Oke, kita lihat seperti apakah. Oke, saya pakai mereknya EOTA ya, yang 256 GB. Tampilannya sih hampir sama seperti harddisk pada umumnya. Seperti ini. Oke, ini kita singkirin dulu semuanya. Ini ya, saya taruh di sini. Terus untuk Toshiba ini yang dibuka itu bautnya cuma satu, yang di sini saja, karena yang lain-lain nggak ada. Untuk beberapa tipe laptop sekarang kalau mau ganti harddisk itu semuanya harus dicopot. Tapi kalau untuk tipe-tipe lama seperti ini itu cukup memang disediakan untuk tempat upgrade harddisk atau juga RAM. Jadi RAM-nya di sini nih. Oke, jadi kalau kita upgrade RAM tinggal di sini. Ini slotnya satu. Paling kalau mau di-upgrade diganti ke size yang lebih besar. Bautnya cuma satu ya, ini dibuka. Oke. Jadi ternyata dia pakai frame-nya itu frame karet. Saya kirain bakal pakai frame ini ya. Apa namanya? Seperti ini umumnya itu pakai rangkanya itu besi. Jadi ternyata dia karet. Langsung aja kita pasang ya. Sama kayak tadi. Oke, kita pasang kembali bautnya. Terus tuh penutupnya juga kita pasang kembali. Oke, kalau sudah kita cek apakah harddisknya terdetek atau tidak. Saya ambil posisi seperti ini ya, biar mudah dilihat. Langsung aja pencet 12. Nah, ini untuk statusnya. Sebentar, saya ini dulu. Iya, ini statusnya harddisknya sudah terbaca ya, EOTA 250 gram. Jadi ini sudah siap untuk kita lakukan penginstalan ulang. Oke, gitu aja cara ganti SSD. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Silahkan tanya-tanya di kolom komentar kalau ada yang kesulitan dalam mengganti harddisk laptopnya. Demikian,
Terima kasih, sampai ketemu kembali.